Delhi obhijan no rwgwi norok bikhub misil hoite ba andolon no thangmani. O andolon no bahai rok nongni koklam rok bahai. Chwng abo CM tai ah jagani kono minister rokno aboni memorandum yapharwi kabujak. Abo chwng daktino aboni result manai. Aboni bagwi chwng Delhi o thangwi 2 din, 5th December tai 6th December o chwng sitting demonstration khaimani bisingtwi ah memorandum no joma rwi kabujak. Nongni Greater Tipraland no twi tabuk tamo sana muchung lukurokno? Chwng abono lukurokno sana muchungo, chwng norok chaya nwngyawi wngkha hakhe andolon khaimani phatar hasteo. Abono chwng sana muchungo je chwng aswk kosto khlaiwi bubagra rang lakh lakh bini pocket ni hoite khoros khlaiwi aswk kosto khlaiwi Delhi ha kotoro thangwi choba khlai haikha. Oboni yagulo bo chwng tabuk bo chwng thansa tongna nangnai, thansa kwrwi hinkhe chwng obono chwng o je chini Greater Tipraland no chwng success khlai manglak. Aboni bagwi chwng tabuk jora je tongnai lukurok, BJP khlai tongnai, CPM khlai tongnai, Congress khlai tongnai, jotono no koina muchungo. Phaidi chini o chobao haiwi o thansao chwng bai chwngno logi rwna nangthung. Haiphuru rogo thangphuru rogo kunu kebengmung rok da wngkha, tamo nwng digi rok? Taklai semano nai taklai aswk kunu kebengmung kwrwi kha, tamni hwnkhe thangphuru rogo, thangphuru o hwnkhe chwngno dino duibar khaiwi nijini rang baino dino duibar chanani jora rwjago, phungo waisa, sarikpango, horo waisa. Aboni bagwi kisa misa to wnglaio, tamni hwnkhe chwng aswk borok kwbangma o abono jotono wngwi soman khaimano namswk to sombab ya, haiphano taklaini sai, semani sai taklai taisa jora kahai khe nukjakha. Bo amchaini wngbai kha norok? Chwng kai 1 nong Simna constituency, Simna political block, Simna. YTF ni wngwi norok thangna nangkha na? YTF. Nini sinimung? Ani mung James Debbarma, YTF Central Committee member. Ang Agartala ni Badharghat rail station o phai sokbai druk. Tai srapsani bisingo no chini Delhi boro ba Delhi obhijano thanai Greater Tipraland sanwi chini warriors rok phai sokbainai. Thangnai 8 tarikni 1tan somoyo Delhi ni Anand Vihar o bongni train sarokmani. Tabuk borok khaising je saimanmani jora Telemura cross khlaikha. Borok tai srapsani bisingo no oro phai sokbai bainai. Tini phaina bagwi sab sab phai tong oro, o joma wngwi. O joma wngwi to chini warriors ni bisingo tabuk maximum no block ni president rok, TWF ni working president, YTF ni omo hai kheno working president, secretary, general secretary rok, district ni president, secretary rok, kwbangma chini leaders rok borokno twi dului borok tini tai srapsani bisingno phai sokbainai. Jai hok, tini belai kheno Iswrno bo hambai ma rwo, borokno kaham kwrwng khai tu phaimani bagwi. Lama rogo kisa chanani nwngnani kisa kosto wngkha, abo to wngwino mano, abo to wngnai. Lama kolok thangma ba. Chobani bagwi choba khaina thangma ba, amtwino kisa misa machaya manwngya, twi manwngya, khinani sutuinani prai 3000 ni bisi kwbang lama kologo thanani abo wngnaino, abo jotono saimano. Jeta Jantar Mantar o Delhi o thangwi jeta sanmung no tisamani, bo dabi no twi sanmung. Obo to chini to kaisa no dabi Greater Tipraland. Aboni logi logi teibo kaham wngkha, chwng nukha. Chini tamnai bono je chini bubagra je Supreme Court o je case khlaimani, CAA twiwi, adino hearing nani kok, Rajya Sarkar borok affidavit riyani karone adino hearing liya. Next o daktino hearing nai, daktino khlaijaknai. Aboni loge loge teibo chini khobor kaham wngkha mono je chini Roman script no twiwi wngya khe ba CBSE o Kokborokno subject khlainani bagwi chini bubagrani netritwe CBSE ni chairman bai bo malaikha. Abo hai kheno kwbangma hasteni ojomarok bai tai central ni IB wngya khe ba Home Department ni borok rok bai bo chwng borokni yago chini je sanmani bwlai rokno chwng yapharwi mankha. Bwswk jora tei dono nokni bwkhak rogo kunu kwcharjaknai da tong? Chini to kwcharjaknai omono state government wngya khe ba rajya sarkar wngya khe ba state government wngya khe ba rajya sarkar wngya khe ba kendro sarkar no dakti dakti no chini Greater Tipraland rwna wngthung. Karon omono chini paithakni choba, omono chini paithakni demand. Boni bagwi chini Tiprasarni je survival, existence, wngya khe ba chini je jwngjal, je solution, mono kaisano lama wngkha, abo wngkha Greater Tipraland. Bono sanwino chwng salnwi Jontor Montoro chwng achuklaikha, ebong prai a jaga 1600-1700 chini borok manjakha. Sudu Tripura hasteni thanairok simiya, Delhi o tongnai chini porasuna khlainai, samung khlai tongjaknairok, nini Bengaluru ni bo kwbangma jagani no chini borok rok phaibaikha, ebong belai kheno tongthokha, ebong chwng asa khaio, chwng poito sao chini demand tai bisi leglak, dakti dakti no chini demand chwng manwi thangnai. Phatra haste o tabuk samung khai tongnai, hoite ba pori tongnai rok chongmari to tai bisi dwgliya. Bongno tubuna bagwi bwndai hai bebostha rok khaijakha. Abo chwng tabuk advance khlailai tongo. Vote jeno kunu keboni kaisa phano nosto wngya twi borok nijini itsaino borok phainai. Karon buini nogo gulam khatimang khatimang tei borok le bwswk phatar hao tongnai ba. Mo kaisa sujuk. Chwng omono last fight chini bubagrani, o last fight ono chini phatar hasteo jotto tongnairok borokno oro tubuwi chwng bai baksa chwng samung kaham khainani bagwi chwng teibo chesta khlailai tongo. Hambai sir. Je tini to Delhi obhijano rwgwi tini jeta Tripura hasteni lukurok samung andolon khaina bagwi tini phirok tongo, hoite ba jeraina jora, jeraina korok sakhe norok to naising naijak lam thwngna bagwi. Obono rwgwi rok tamo rok sana muchung? Belai kheno hambai chini lukurokno. Tamoni hwnmale chwng jotono saimano thangnai 2 tarigo chini hani borok kwbangma thangjak Jontor Montoro. Borok tini 1700 jona thangphano borok chini kintu 14 lokho borokni bagwi no lorai choba khlainani thango. Borok kosto manwi phaijak, haini bagwi borokno chwng tini oro lam sogwi nai bongni banta chwng mamui rok bebosta khlaijak. Chwng saimano lamao borok chanani tongnani kosto wngkha, wngo omo hai wngo. Hai phano bagwi bongno o kosto no kosto hinya karwi nai 14 lokho borokni bagwi borok choba khlai kiphilwi phaimani bagwi borokno chwng lam thwngnani bagwi oro phaijak. Tei chwng sori hamya, sak hamya wngjak kwbangma tongo, borokni bagwi bo chwng ambulance ready khlai borokno dakti dakti sak ham nogo twlangwi bongno bongni saistono phunugwi jani jani kwchang kwchang khe bongno nogo jora tunwi rinani chini responsibility tongo, haini bagwi chwng oro tini jotono phailaijak chini leaders rok tei jani jani block rokno je president rokno je daityo manjak borokno koinai jani jani amchaini jani jani block committee ni borok rokno jai jai khe nainai jani jani jaga kaham kaham khe kaham kwrwng khe tunwi rinani bagwi ang koi rwnai.